Onye tori gonkonya ntebi ng'aki nigonkonya, manye naki ngogokora ngokore ngokora amang'ana aya ngoyashughulikera ndore naki ngoyakora. Etokoyashughulikera inche amo naye, igo kogwantebirie, tiga nyechande nainche. Totoranyorane ngaki ende, ninkoe omochibi nakorete ki? Make sure makwang'eire richibu ontebi ng'a omoiri oyio oirete omwana ominto nigo. Mambia, mambia ngocha ande. Bokong'u mboiyo. Mambia nakoigire Omwana mapema sana. okwang'eire egasi, aye tiga nyekore. Mbuya mono. Omwana oyo bono senge, iga agocha kongosa igaa, namotebi ase omwana omwabo akare, akong'e ebitisho. Nanyora ntamotebetie amang'ana aya ngorori nki agokora. Ekiagera inche nanchete nkamotebia nigo chimosubati omobo kare omosinini okoenana. Bono yaikire, ochiakire koba ebitiso ng'a amwerese igoro y'omwana oyo omwabo. Bono onye ntamotebetie inki arakore? Inche omwana oye ache kong'a chitari chibori ng'a ong'ere mpaka mambia nigo amotebie ase omosubati omobo akare. Rirorio onye ntamotebetie abwo inki agokora? Ngocha korimanya arenge? Omwana oyo, enchera yakongacha teri engiya. Agwo rende ntorore. Omanyete amang'ana ao nabo onyamanyete. Tobuga ng'a buna nkirete iga ng'a timanyeti kende. Ntagete nkoinyorie. Nomanyete ng'a nomanyete ng'a omomura oyo mokogoti nabwate omokungu. Tari aye gwachagete komobinya-binya iga akagenda. Mokaye akareta omokungu, nere okamochaka, akagenda. Naende mokogoti obugire ng'a yaya, igo ndache ngote iga bosa, tiga ndete. Orerigeirie oretire, naende kwamochakire. Mproject ki eye obwate? Gose otagete bagotoma ogende kobarigeria obaretere? Bono omogaka oyo tiga ndarakoborie buya pi, nkoborie buya pi, ng'a aye bono omogaka oyo torochi magoso ya abana aba? Torochi goso nore nerimo basubati aba baretire iga iga bakorete aye, orarore naye buna omogaka bw'omochie. Bono buna oyo oyo ogocha otindete, ng'a igo bono aye nere ayao, mokamomura agocha atindete, eki totageti gokerora, inche nakerorire gwatebire ng'a nekebe. Omonyene oyo oretete, omonyene oyo oretete okomplainire. Igo motinde mwensi, ise biara atinde gochia, mokamomura atinde gochia, onye nainche rende onye ndiri nkonywa, anga naki bono omochie oyo orabe? Ng'aki omochie oyo orabe omogaka oyo? Omanyete ebinto ebi okonya gokora, okonya kwekunyera engoro aye bweka. Kwamanya gochaka na abana bao gose basarekire ng'a okobasaria, rinde rinde gwachagete goteba ng'a gose ng'a mproduce ogosaria, kumbe naye. Naye nsari mache. Inche nsari mache, omogaka oyo, ntenene bori iga agoteba na ntenene goteba ng'a nagotigeire omochie oyo, tokonyara korenda pi baba oria okare bwoye, tokonyonyara pi, ntebe ng'a bono tiga ngotigere na baka Bono aye naye kwanyonyarire, kanga abachokoro, bono mokogotie omokungu oria, kanga omochokoro bono tachieti gose nge gerasi isato. Tware kobwaterana naye iga tobwateranete buya, Nkonyigwore, ntogochoka abana aba. nkonyigwore. Yaya naro ngogotebia ande kwaigwa nonya nerimo. Inki Bono gose aye ogo- yao? Aye nomonwe bweka iga endara gochia aria gochia aria, tori korengereria. Igo otagete ng'a kera egento ogokwana, kera omo omonto anye goitaba ee, ee, Aye ee. omogaka oyo tari ng'a ee, inche tintabati ng'a oitabe ng'a ee. Goika nore naye otebe ng'a naki omong'ina oyo, ng'aki oroche, aye kwambekire buya ontebi naki omong'ina, yaya, abana aba baito ndoche ng'a bono tindochi, ng'aki oroche, toikaranse buna omong'ina na omogaka, togambe. Kogocha kwang'iche rererere, ninche Eh, eh. ndore, ninche nkorete ki? Tari gerere. Nakobatigeire rende, nakobatigeire. Oh, ontigere gento. Eh, eh, abwo aye bono, Eh, eh. tiri nabarobwo. Mm-mm. Tiri nabarobwo aye. Omong'ina oyo egento ngekare okabwate totaramanya. Aye kere engaki obobe bweka oroche, obobe bweka. Igo bono Tori korora ng'a igo kende otagete kiyankere goteba ase ng'a abana. kende nkere mbwate korwa buna gwakandetete. Nana koigora morangu kabere goteba ng'a omong'ina oyo, ee nkoraigore ore, kwana koigwa nonya na ekenyoro gekorarameka gegoteba ng'a omong'ina oria mokagisemba ta mang'ana aye tari onsi, kwana koigwa nonya na rituko erimo, ontebi ng'a ee, naragure Obwo omonto. nobobisi bwaino nkamanyete, Obobisi nkamanyete bono noteba. Yaya tigana aye omogaka oyo, tigana, nore naye ndoche ng'a otagete gwetweka chinkobo, bogeka bori rikori, ao, kwagotire, ko bono. Ing'imokie amaboko igoro ng'a nagotigeire omochie oyo omogaka oyo, kende nkeiyo oranyare baba oripori nkogotebia, Omogaka otiga tobwaterane, tochoke enka yaito, erinde omochie oito ogororoke. Ke. Mwaka Nyakuri. Ke ke ke. Eh. Naki mona mbuya ore. Buyane tata. Tebango tata. Ke. Bari amatuko. Abari amatuko gose chiwiki chietire ibere. Aye na amatuko bado. Korwa bono. Ah, tata mbuo nkorwa. Eh. Tata mpaka kwamire ching'ende. Mete nachire narigi ching'ende echi. Nyina abatete nyina. Anyoro gwasimegete. Anyoro rero ororo kimuguru nero ororo. Bono ere chichi. Nyina arakubura. Eh. Baya turi kuri mabu. Ah, tata ngero chikoremere. Okorema boye botayo. Na kore ga turi kari kuboka bo. Narato naratoretorire. Eh. Naranete kururo ya. Eh. Nandiang'ete buoka. Naragokwani. Eh. Turagamba naye gamba. Mete bono onge mogisangi. Nyerese Eh? mbona kia mwana. Mang'ana. Eh. Mang'ana totangi mang'ana omwana okomogurande. Ese ah, bono oria gonkonya komoro. Kote nontukarane bono mpaka narora bono intete inche ng'ende children's home. Eh. Ng'ende ng'ake report ndore gose nwachete agatama gocha. Tata namorigiri. Eh? Ukiwa mboga. Na. Behind stress tunkenke chiobogima. Nekene narwarete tiniopungwa baribia. Simi igoro nakeretu timeti noe nase atonyerete. Era bono buna natebete borwarire. Nare nyomba ne chianti chiane nonororo tomotigete igo nonya gwaka chisabu naki ngokora. Madam torakwana nere. Nete nkorora ebinto mbire otabwenereti konya gotebia etachiri yago. Ababura arwarire lakini ndometi ngige kare bono mpaka okonyora nkonywa amaru lakini tari kwanja. Ne shida neri korora saa yoba biya oika chinsa naende oigwe bobe no stress yomete nabo chikogera okore egento otatire.